Pulunia hi thialong Puluni constituency aratum lamdon kache toka puthak lama ki ik pangjarsi ningkang samse chepaklang. APHLC asonga hin pen non head jong peace accord kache toka puthak ningkang samse ka chepaklang. KFA klembang phatum pen KFA mai phua winas rong hang phan thangaron pawipin pen prabjin pen hemkang sam pen pajok nangji pu ke hangpon. Congress ayasong pen extended meeting kang felicitation to PCC President Secretary amai ki pedopon. Sangti hidialong risim kang tangki ota song tumapan kang thum karne sai ki dengpon. Karbi Farmers Association na tumpen sai chuti kiara da farman chirok toka mai ki deng. Karbi Film Artists lapen dena rong Sports Association na tumpen 13 friendly football match ke pathupon. Kardom pinia birta than bang pini limerina hansepi non arjuitha birtang ton pen. Lakhakre po Mahamaya constituency ke parlo virwar etsoterona rong pen chaiterona rong an kache songa metheng tompen armu che jeng ponsi non het jong monsamalam don mate pise kot kache togalong APHLC songa hin pen ningka samse kache paklang pon karbiang long along ke do okchum prana song trok PDC ke KPLT KNLF UPLA la song trok okchum prana song lapen Assam Sarkar lapen Central Sarkar atumang bong kidam tang ni phai pliara ni New Delhi arong sopialong Monsamalam don kache tok ponalong West Karbiang long lapen East Karbiang long Lahidia Karbiang long pharman ningkan phobha phanpura Krosuri siatangka hokpon lo lapen asona modeng pon mate Delhi arong sopialong Monsamalam don chitok pon labang swalam don kache tokalong APHLC pen ningkang samse chepaklang pon Hauraghat LA chunbang rubising rong hanga hin pen Japon din si APHLC metheng tom otsi ase ki thiang tongchi bisi armu che jengpon bangso armu kache jengpon lake virwar etsoterona rong lapen chai terona rong hithiso mate towar kokthoman kache songa metheng tom pasanglam APHLC Hauraghat LA chunbang rubising rong hanga hin pen kaning jepon Karbiang long CEM pen anke non ke dobam Karbiang long autonomous council CEM tuliram rong hang jogrunai lo pusi arbok pon Monsamalam don kache tokalong 10 seats open for all puaputhak che don thek the puta jongpon Berta pangdak pon dong mukak pen rubising hanse 365 News India Constituency ke parlo virwar polling station arat inglong la pendak virwar hawar arat doan pen nilitum kache songpang chengdo lake nilitum met hengtom ar mu chejeng how virwar etsoteron pendak chaitron an nilitum anakache songpang chenglo lasuna pangcheng nang ko bangke mate ar mu chejeng nang ko ke non het jong nilitum Karbiang long Risim keot kang tang keot asong hadil hirong supia long dampen Assam gob la pen Central gob atumalong lamdon chitok damlo halaso lamdon ka chitok damalong ke Japon ke hai tim Karbiang long mate tuliram rong hang alangli hin pen Japon lo halaso ka chitok along Karbiang long mate Karbiara ra farman se alangli tum chitok damlo voi phisi dame alangli tum ka chitok along ili tum theglong daglo ladak ini tuminglong hawara long kiche asofan seat cap mate seat cap bangke offense for all pusialang tum nanga chitoklo lapente seat thongke bra troke inglong asofan reavision pusi alang tum nang chitoklo la sidali tum manghu dame me alang bangke lahenlo lapen ningduk dame me alang bangke lahenlo ili tum Karbiang long lapen NCHL ke lake ili tum Bharat সংবিধান long ta nanga tok pidak do ladake reavision pala mase avelu Karbiang long lapen NCHL along ria long ke inglong asopen akapre ka tumke lake awar sai avelo puke lake constitutional long sinang tok dak lu lasila dak ili tum akai ban reavision ka che hangnang ji po amen ben ke ili tum helikaman che hodai de ta chok ili tum helikaman ili tum helikaman pen ili tum habit haram puana ningkan kache song episu so che tekang bob kopia le phalo kopia joine phalo ili tuma khai ili tuma longri kache raijia phanse alang li tum kache song tang de pini bakso state gov la pen central gov atum ka chong thuya long pibo se kroi dun de lo la pen tulira rong ha khai ko pibo se alang li lu det lo la se dak ni li tum ki pudami bangke PSL se asong bangke tuliram rong hang jok lu nai lo Karbiang long CM ang bong pen ke pusin ni li tum ki pudam kang tung alang li jok lu nai lo pu pen ki pudam kang nang ko bangke
lada ke constitutional long se tok dak lo lada ke inglong asopen akapre ka tumke thang awar sai ta long nun delo lada ke sakuri puno election ke thur puno election ke jok puno lada ke inglong aso atuma se chipati long chorji buse constitutional long ke tok dak lo tangte pini pibo se alang li revision pu pinak lo revision thongke bra trok la pen hola sit ke ba ke katu ka beta thurlong pu alang li nengje rong lo alang li tum chitok rong lo tangte la so join to te helicopter ma la so join to alang li tumang bong apran ka chen bud nang ma pini la so join ke ni li ki pudam kang tung ba ke helicopter tengai nang ne chesong tengai nang ne lan vet ki pini ili tum alang li tum han ke na pa chesong to ili tum I don along pharu si alang li tum he tu habit haram ke dut ke ili tum ka cherung dun rat pen alang li tum han ke pidun ke khai phan hem prek nang wan pino article 244 dai people lo alang li tum non tang kala pen la sit ke banga khai phan ke pide nei pini ka chesong ke ili tum ibi phi ke dam ke ili tum kar biara tum pini ali nang ke long dun ke che aso tum la lo ra tum la pen dili tum e PSL si atum ke la so ka chesong ke ing ton te la so ka chesong ke nili tum ke ing ton nelo nili tum ke ing long so mate kar bia long ri in aphan nili tum pana hok ing tum te nili tum rat aphan nili tum ke rai vek ji ing long so phan rai vek ji la constitution na teng pen nili tum ke chesong pun pu kinang sot pula tang te nili tum ke high court supreme court ame nili tum ke chesong nili tum lam hoi pidam pu la pang se nili tum e PSL si hin ben ke nili tum ke ka chesong pon chesik pon ding lo ing ben nili tum ladak rat doan al mu pen chitong se nili tum inglong hawar atok anu arat tum phandame bang so lam the pachini nang non ka chari bom tuliram roha kai ko pipi se kar bia khai bhan ke klema pu rat bhan pachini nang pu se nili tum pini dak inglong hawar pen se nili tum ka chesong pang cheng lo la se dak nili rat bhan ke pachini kang tung pini BJP along ke do akar bi puro congress along ke do akar bi puro mada pini social organization ke do akar bi puro mada pini borai ka awar sai ka choklem bom akar bi tum bono bepar biha ka choklem bom akar bi tum punon no na por kar bi khai ke sunglo la sei la so ka che so long nak cherap dun tha nangli tuma farman ili tum deda farman nili tum e PSL sia tum deda phanle kereng ji kali khai mate long ria phan se ka che song la so ka che song long ke ili tum jati dhorom party ili tum chipuna lu khai pu chipuna lu ingklei sibet ning sibet pen che song pulo nang ili tum kar biarat ke vir po jong si la so alam don ili tum kroi dun det jong si implementation kuri det pulo dang te ili tum akar bi ke kivir lu ili tum cheleng athe pai jang jok de lu la se pini nili tum che song ponang kong lu kar Sarkar pen helekaman kiot inkoi rapli mate 24+ organization pen kachesong padopon Putat chiti ni pai trok arni abangke cafe mai po avinas strong hang apan hem kangsam ke benga putat kedam tang chiti ni pai trok siarni cafe long kong chun bang amarjet rong hang la pen ari sang ho klem rapedatum ning kangsam se chepak lang ponsi prapchen penili tum amai pu rong hang asang ho apan lo serak nangji pusi ke hang padopon cafe mai pu sai hemalong phirang ke mai kang nyehot kong chun bang amarjet rong hang kaning je tingke nilik tum amai pu avinas rong hang apan kyong dum alam hoi pabon ponsi Korbiang Autonomous Council CM Tuliram rong hang pen ke pabeng chok abangke ning doglo lasi avinas rong hang apan prabjen pen lo surak nangji kali pulotang te ke wangjiar ni kaprek angdeng kachesok padoponang kokpop la pen bangso kachesong hot kopinya ki song dokok pulote Korbiang Autonomous Council CM Tuliram rong hang sia dai chenang popusi ning jepon bisa kot kacik dog long close to pengsia long bang un an pen ke hegi phan bori ponot jong si bori e la pen kemon pelang hode ba klem kon je kong ve ku jong si putheu nei tumi kal bisa chut ke song men ke bang chi lang gen tumang deng ka prek same ba step ka prek same tum en bonang kok bo Puloni constituency arlo Puloni Haiti adungalong Puloni Radatum Lamdon kachitokalong Kep Adimke Open Kipiko Kajok Ningdok Chepaklang Nitum Rada Sotumke Article 244 alam si chetoklo pusi ningtelo seta non-berta kelong apora hotke Nitumaki Mahakar Yason Kavedajok Ningdoglo pusi chethan pon Laswa jok dilhi penkewang KLNLF PDCK KPLT UPLA asong atumaphan ningkang samse darajok kewang atumaphan flex ki ek paklang dun pen ningkang samse chepaklang dun Puloni pen Indrajit Rongpar 365 News India
Niphai Troxiar ni Socheng constituency ke parlo porpot rong kang tui terona rong along Karbi Farmers Association atumpen patir pipon amaya long Agriculture Department atumpen chirap chetu dun se sai chuti kya rata tumaphan chirok to kamai mate awareness program pe pon labang so amaya long kachitong dunara ta tumaphan spade mate kusita mi ron pon lapena dun thu kuson si inki kapang reng nang ji lapen inki kapang reng pen ale ke long hi huyalam aphuthak chithan chimum pon bang so amaya long Agriculture demonstrator James Tiso Rujuning lengpi Rumikro rongasar Parnunas Teron, KFA President Tinku Ingti, General Secretary Soron Singh Rongpi, Finance Secretary Longki Tiso Lapen, Office Secretary Sarklem Hanse Atum, Chetong Dun. News Text Report, 365 News, India. Niphai Troxiar ni Bokajan Subdivision ke Parlo Bali Pathara long UPLA atum ke sang aboha long Pherangkya bitung ka Hombri dam. Kedam tang Niphai Clear ni New Delhi along song throk risim kang tang ke oda song atum pen lamdon mate Peace Accord Agreement ka chikroya lamdon Bharat Sarkar Assam Sarkar atum pen lamdon misen pen pachun ponlo labang so phuthak kemalong ke do mate kang hong prong kedar satum do anaphan puthot klar dagalam ke than kapachini jia phansi malom sopor kachingwa amai pe do pon pusi UPLA Commander in Chief Nikonjo Kathar pen Pherangkya thengno nang pachini dun Borpothar pen Jotno Singh Be 365 News India. Pini ni tu ngaching wai pon alam ke kapre lam ya we thang ta the ni tum lana din ben to song mo mang bom lo ke dam tang tarik 3 September tu ni tum ekor to lo asai kor to top tha sida ni tum kem do ni tum ke dar tum details nang chini dun de ni se tum ekor to alam se tum alam tum nang ching ki than so kan ban ba ki lam ba ke ni tum chairman sir GSR tum A to Z dan itu mah demand charter draft document apa thak bangke ini thos samay bang pati the full press release do bom lo kan pati mi samay tu sar tu mate la song song ang bang chairman tu samay ningi lo kan ini ala man ta non pin tu me kan ini bang la lo ni tu non mission ban pin la dak sinki je than lo program pa je lo na Niphai Troxiar ni Lakhankor Rahini Sarupathar Mondol Congress Committee Asai Hemalong extended meeting kam felicitation to PCC President Secretary Mai Pedopon labang somaya long mai charipon mai phue dison terang hin pensi mai charipon lapen mai lam thepi ke jai pon chun bang boson terang hin pensi mai lam thepi jai pon bang somaya long man penga luhia tum pen ka chetong dun Youth Brigade Karbiang Long District Committee mai phu James Rongphar Lakhakre Troxy Bokajan LSC Assembly Youth Congress Committee Mai P Jun Militeron P Mandal Muhila General Secretary Rujini Terang P Mandal Youth General Secretary Stalin Teron Lapen kapre ke theke dingatum chitong dun Lakhaengko Rahini Sarupathar constituency along Congress Ayasong kapang tangpon Japan lamthe chithan chipare pon bangso amaya long kaduka PCC President Lapen Secretary Atumaphan Karbia Poho pen archo ponsi anso se Congress asong kapang tang Japan mate anso se ke claim ke dam ke mi Japan lamthe chithan chipare pon Borpothar pen Jotno Singh Be 365 News India. UPLA song pen song trokatum chelangsi Delhi arong so pialong GOA Karbiang Long Autonomous Council atum pen Karbiang Long Monsama Pharmanpura Karbi Accord ridak chipi ponlo kedamtang Niphai pliarani lason si Niphai Troxia dap borphai kri sapor Balipathar Bazar Committee atum chepatir pi pon pen UPLA asong atumaphan NH39 tobar pi sangti dialong kangthom kiria site dengpon kangthom kiria site tangdet pen UPLA asong atum kesanga boha long chepale dam thulo pusi birta ribdun long birta pangdak pon hanjang nang sopen Bisnu Lekthe 365 News India. Niphai Troxia rani Denarong Bharat Phil along Denarong Sports Association a President Dharam Singh Krulapen Secretary Dharam Singh Ingtiatum pen patirpi ponsi 13 friendly football match pathupon labangso ke pathupon along Denarong Sports Association thihek pen DSA lapen Karbiang Long Film Artist atumang bongsi pathupon Karbiang Long Film Artist atum Denarong Sports Association atumaphan goal pli thaponsi chepahai pon labangso ke pathua jai megalong nong nam kache thangklong lunsepo pansing kro kasa vice president borsing kro cheparjan bang phu anparta lunsepo rajurong phar Rajiv Kro cheparjan bang phi mamuni bepi Karbi film producer Dhuniram Tiso Nunmati constituency Mohila Morcha Moromi Terang pi Kriti Teron pi Nunmati Mondol GS Dhuniram Terona tum chitong dunsi ing samjing pen pichun pon Birta Parda pon dong mukak pen Ruby Singh Hanse 365 News India. Oh,
nalum kado we phana prangsi nilitum karbi film artist women pensi non la kado we karbiang long kang bol pathu bang nil to amen chir pon ladak society long bol penan tum si do chota hai sada non bang film artist mane dak ketok bang dolo mane si parjan bang dolo la hai kado we artist potum an bang ke dak chingrum sin tum la long long pathu pon asi wang bom ben pini dak denarong bang so ke pathu bang hok lo dak den narong sports association dum phan DSA tum hana prangsi nil tum hin ben churu parlo nil tum phan nang ke pha la pente nil tum pen pathu pon long pot jase mer bang ke nil tum ke hok le pathu ta friendly match hai nang ji la pen rem nang ji pula so bang ta we jase mer bang ke la hello lockdown ke do pen peneng pen ning kahini thak thak lo la so lockdown ajoi ne pen penan munira tum entertainment hormuta kom hek nil tum jongjung amata lama jan ka bonda lun ki lun pen chenglok ka dok we penan hormu ke ington rup nang kok lo lasi non asap sola eche thege bang me mate sarkar hin pen apor ki thu asap so apor ki thu hosi nil tum la along ka dok we artist atum phanta bangso rat pen mane interaction na phan isi lalo la pen isi bange jasemet uwe ki mi atum phan mane football pathu sports open culture ahin jasemet la ugi mietum non RDP nangi la so putha ke si la so kemang pon senil tum so bang pathu pon lo la pente ugi mitum bulotang de sabsu la high sports ahin culture ahin penan mane pathu nangi la ke o ke pran phan pen lo la pente non pamheta nili pulo la sportsman culture ahin ke non jasemet bang ke la helo jasemet bang ke la sil tum khai ta bang khai som la so line bang an so si chi hung pon nangi pusi nil tum bang ta la so ke mang ben si no long ka pathu pon jasemet ke nil tum ke thek thek sitame ke thek tum pathu nai la pen rat atum da pathu nai no nil tum ke ninkan phokep ke le posai delo boy phis ta yo ke pran phan mate la uwe ke mi artist tum long da du pathu thek tum da du la lang le tum phan ta la so aning kirung pon pen se nil tum pathu pon la se da along ka pre ke dola non 11 ta chuki hola Parnisi niltum 6 ni ta panjan long se pathulo la pente 14 ni ke dak wolong ko maji bukulia la song thaksi ako dongka mukam pathuji dolang hamren dolang la song se la penan pathu pon bom along tin unan ke la non niltum ta free por hut sabsola lockdown kang pui se ke bang ke unan pathu pon po lalo la se non jasemer long kep so se ndu pathu alo 15 August ni ta nang lup ka do thek long lo dak team kar beng long tum ben se pathu lo nalo somnak thak dong kam ta pathu lo pathu anat lun kan anat an so se sportsman culture bang ka do eta ningrung pu busi nilin tum hin ben chuning rilo Pinia berta ke lapuan sekang ton iglo arni game kardom